Үтүө күнүнэн Курбуһах нэһилиэгин олохтоохторо бука барыгытын Ньургуһун күнүнэн эҕэрдэлиибин уонна Ньургуһуну бэйэм хайдах оҥорорбун туһунан бүгүн эйиэхэ кэпсээрибин кэллим. Ньургуһуну оҥорорго мээрэйин араһаны оҥоруохха сөп. Бу маннык букет курдук улахан ньургуһуннар араас мээрэйдээх ньургуһуннар эбэтэр араас оонньуурдарга панноларга оҥорорго панно мээрэйинэн итинник кыра арый улахан ньургуһуннар оҥоруон оҥоруохха сөп уонна бу Сергей Борогонскай айымньыларынан панно оҥорбутум ол панно аллараа өттүн хаптаҕай ньургуһуннарынан киэргэттим. Ньургуһуну оҥорорго бу билигин саас сылгылар түүлүүр кэмнэригэр түүнү сылгы түүтүн курдук тараан ылан баран тус-туһунан өҥнөрүнэн тус пакеттарга угаҕын. Бу маҥан сылгы түүтүн бу маннык сылгы түүтэ тарааныллыбыт түү оҥорорго сымнаҕас ньымса буолан ньургуһуҥҥа наһаа үчүгэйдик барсар. Онтон сиэлин сылгы сиэлин аллара өттүгэр баар түүтэ буолан арыйда маннык эмиэ кытаанах соҕус буолар тарааныллыбыт түүтээҕэр ол да буоллар туттуохха син. Уонна бу сиэлин эмиэ туттабын бу сиэлин буолан бу ньургуһун отугар иҥин умнаһыгар бастакы инник сиэри сиэри бэлэмниибин. Ону кытары Ньургуһун атаҕар маннык боруулахалары цинковай да боруулаха барсар. Маннык боруулахалар анаан-минээн маҕаһыыннарга оҥоһуктары бисернэй лаапкаларга атыыланар буолбуттар. Ньургуһун сибэккитин сиэлин түүнэн сылгы түүтүнэн хайдах оҥорор көрдөрөбүн. Бастаан син биир сиэли ханнык баарар оҥоһукка буоларын курдук тыытабыт бурдук ыскайдыыбыт, туора-маары уурталаммыт, көбүтэбит уонна сэбирдэх лепесток, сибэкки лепестогар майгыннатар гына маннык төһө халыҥ уонна төһө чараас оҥорорун бэйэҥ толкуйгутта. Сибэккин форматын биэрэн бараҥҥын сиигирдэҕин. Манна буоллаҕына сиигирдэҕин эрэ инчэппэккин. Наһаа элбэхтик инчэтэн бистэххинэ кини туохтуур. Форматын биэрэригэр уустук буолар. Ыһыллан хаалан сөп, устан, устан хаалан сөп. Уонна бу хозяйственнай да мыыланан, атын да мыыланан оҥоруохха син гына баран, хозяйственнай мыыла маннык оҥоһуктарга үчүгэй кини үөнү-көйүүрү чугаһаппат, сыт-сыттаах буолар. Уонна маннык гынаҥҥын аалаҕын, бэйэ-бэйэтин кытары буутайдыыгын. Наһаа улахан оҥордум диэтэххинэ былаанна көҕүрэтиэххин сөп. Бу. Үчүгэйдик форматын биэрэн хатараҕын. Бу сибэккини оҥоруон иннинэ хатарыгар эмиэ бириэмэ барар ол иһин биир күн киэһэ оҥорон баран сарсыныгар бурдук хаппыт лепесток ылан сарсыныгар иннэлээх сабынан бу хаппыт лепестогу бу туохха ырыынакка далланар бисернэй лаапкаҕа даҕаны маннык туох внутри монониттар атыланаллар синньигэс ньымса маннык мононитынан тигэбин бу лепестоктарбын ыламмын дьэ форматын биэрэммин бу кытыытын бүүрүктээх курдук буолар гына тигэбин. Так тигэн бүтэрэн бараҥҥын тигэргэр форматын биэрэ биэрэҕин тигэҕин. Лепестогун форматын биэрэ биэрэ тигэҕин. Оччону кини хомуллан бу лепесток курдук лепестокка майгынныыр буолан тахсар. Маннык барытын дьэ заготовкаҕын бэлэмнээн бэлэмнээн бараҥҥын ньургуһуҥҥун тутан көрөҕүн. Ньургуһунуҥ аны ньургуһунуҥ форматын биэрэргэр форматын биэрэргэр бу уһуннук үйэлээх буоллун диэн бу маннык клей клей баар универсальнай акриловай бу маннык клейинэн өҥө суох буолар кини маннык клейдиигин оччону кини сайын ардахха да тыалга даҕаны таһырдьа бу сэлээпэҕэ кэтэһэр ардаххына кини. ыһыллан-өһүллэн хаалбат. Суйдаххына даҕаны кини туохтаабат, форматын сүтэрбэт. Уонна ити килиэйин хатарыгар маннык форма биэрэҕин, тэрэтэн биэрэҕин, хайдах форманы сөбүлүүргүнэн. Бу маннык оҥоһуллар. Бу кэнниттэн дьэ алта лепесток буолуохтаах, алта ньургуһун, алта лепестогунан оҥорон бараҥҥын туохтуугун. Иһинээҕи тычинкатын олордоҕум. Тычинкатын буоллаҕына бу мин сиэл аннынааҕы түүнэн ыламмын төгүрүтэ мыыла эмиэ бутайдааһын ньыматынан мыылалаах ылынан бутайдаан-бутайдаан бараммын эмиэ килиэйинэн хатарбытым. Хатаран бараммын бурдук тигэбин. Итинник бу тычинкаҕытын оҥороргутугар эмиэ саамай ньымса өттүн талан ылаҕыт бу төрдүттэн дии. Уонна бу талан ылбыккытын эмиэ сиигирдэҕит, бутайдыыгыт. Тыытаҕыт уонна чөмөхтүү тутан баран наар биир хайысханан эрийэҕит. Уһуннук эрийдэххинэ кини маннык туох буолар. Боже, оҥоһуллубуту көрдөрүөххэ. Маннык кытаанах буолар бу. Бырахтахха да бу туох кытаанах тоскунан тыаһыыр кытаанах. Уонна килиэйдээн бараҥҥын эмиэ маннык килиэйинэн килиэйдээн баран эмиэ куурдаҕын. Куурдан бараҥҥын дьэ маннык тигиэххин да сөп. Килиэйинэн маннык универсальнай килиэйинэн килиэйдиэххэ да сөп. Ньургуһуҥҥун кырааскалыаххын сөп акриловай кырааскаларынан эбэтэр акварельнай да кырааска барсар. Ньургуһун өҥүнэн көрөҥгүт бэйэҕит кырааскалыаххытын сөп. Таҥас кырааската эмиэ барсар. Шерстяной таҥаска аналлаах кырааскалар барсаллар. Иккис ньургуһуну оҥоруу иккис ньыматын көрдөрүүм. Иккис ньымата хаманнык хаптаҕай ньургуһуну хайдах оҥорбуппун көрдөрүү. Бу маннык дьэ үс бэлэмнэммит заготовкабын ыламмын ньургуһун курдук лепестоктарын курдук оҥоруубун. Саамай улахан соҕус лепестогу ортото тутабын, онон арыы синньигэстэри кытыйа тутаммын дьэ ньургуһун форматын биэрэбин. Ньургуһун форматын биэрэн бараммын Бу кыра кыптыйынан наадата суох түүлэрин кырыйтаран биэрэбин. Ортоку ньургуһунун лепестогун арый үрдүк буолара сүчүй кырасыабай буолар. Уонна итинник ньыманан бэлэмнэммит ньургуһунун умнаһын Эмиэ килиэйдээн биһэбин ити универсальнай килиэйинэн оҥоруохха сөп эбэтэр бу маннык эппитим курдук ити акриловай килиэй эбэтэр маннык өҥө суох универсальнай килиэйинэн килиэйдээн биһэбит. Килиэйдээн бараммыт хаппытын кэнниттэн дьэ бу эмиэ форматын биэрэн бараммын бу паннолар маннык киэргэтэн туттуохпун сөп. Итинник икки ньыманы көрдөрдүм. Онтон билигин саҥа технология, саҥа ньымалар элбэхтэр. Бэйэҕит сөбүлүүргүтүнэн туһаныаххытын сөп диэн. Баҕар мин биэрбит ньымаларым эһиэхэ көмө буолуохтара диэммин көрдөрдүм. Болҕомтоҕо иһин махтал.